Apastil Sturka sapta 13, bors 4 bara 12 ba kat. Man kaikas sma Baibilkam ra Hechos capítulo 13, versículo 1 wina wan taura waia. Antiok ra chach bara kan bara dahra aisasara nani bara sasmalkra nani sin bara kan. Nanara bara aula bara wisa Antioquía ra Jental nisanka pas chachka ba Antioquía ra bara kan bara kasi Antioquía ba witin nani apastil Pal nani céntrico ka baku takaskisa ba ba witin nani ai capitalka baku brisa bara bara bal dimi takwi wikan. Nanara baha chachka ba chach kum kasak aihka extraordinaria kan. Maka chachka ba Dawan warkka ra pawi kan, ban apia. Nu wis bara sirpi lupia kum taki wil baku pauras kan, Dawan warkka poderosamente Dawan mihta ba ai auya kan. Bara wisa chachka bara prapit nani sin bara kan bara sasmalkra nani sin bara kan. Bara nanara prapitka nani ba tilara makisa baha nani sika nina ba Barnabas, ba wina wala Simón. Ba Barnabaska sika yang bisura aisata ba baha Jerusalem wina wan ba. Ba wina Simón bila walara kaka taya siksa maki ba. Nanara naha Simónka ba Marcos capítulo 15 ra smalkisa, naha Simónka ba posible África wina, kuna witin Sairini ra iwi kan bara taya siksa maki bara yang lukisna baha Simónka ba witin taya siksa kan wisa bara posiblemente africano kan. Kuna ba sait ra wih iwi kan bara naha sin waitnika sika Jisas dusa prihni twilkan, posiblemente naha sin waitnika kaia sip sa Jisas dusa prihni twilkan ba. Bara Jisas dusa prihni twilki brisi yaban ba naha sin waitnika sika posiblemente. Ba wina wisa bara Claudius Sairini wina ba, Manaim witinka Galili kuntrika witka bara Herod wal pawan ba. Naha Herodka sika capítulo 12 ra pruan ba. Naha na Herod Jisas Kraist nan baikan taim ikaia kan ba waitnika ba wal baha waitnika bui pakan ai luhpia baku. Bara ba waitnika bui pakan ra luhpia waitna baha Herod wala Jan muihnika James ra ikaia bisura capítulo 12 ra wan smalkata ba baha wal ai muihni baku pawan. Bara witin sika upla king pakan na mita oficial kum kan, no es algo simple apia. Bara baha ba sin Dawan bui kasak aihka yus muni kan. Ba waitnika nani maksa Manaim, Manaim tanka sika wal ai paurika ai datka kumi pawan tanka Herod wal. Bara Sal sin, posible Sal sin aikuki bara asla kan, ba asla aikuki pawan. Versículo 2 ra wisa, yu kum naha uplika nani Gâd ra luki plun piraskira Dawan ra mayuni kan bara Spirit Hulikira nani win: Man nani Barnabas bara Sal wal ba saki aik naha warkka daukaia yang witin nani ba paiwri ba. Nanara Spirit Hulikira ba nani waitnika kum nani tila bak yus munan proféticamente wisa, Spirit Hulikira bila wisa man nani Sal ba wihki Barnabas wal ba saki aik. Nanara ba yua ra witin nani sika kaiki plun piras laka brikan. Posible 2 días, una semana. Kuna deka lika ansapa wan wiras sa, posible baku nani deka kum. Bara wisa witin nani ba ai pura suni luan bara, ai pura suni kan mitilka bara, prapit kum tila bara Spirit Hulikira aisan, Sal ba sakbia wark especial kum lahma sakan Sal ba bara Barnabas wal ba. Nanara Dawan ba Sal ra paiwan kan capítulo 9 ra. Bara Dawan ba Sal ra paiwan sakuna kau proceso kum nani lui waia kan. Bara nanara baku lika sip kan ai warkka ba brih ai taura waia. Dawan ba nan Sal paiwi muni maka blikan waras kan. Primeramente Sal ra Dawan bui preparar munan, yaban kau estudiar takan, kau profundamente Dawan tanka Pal ba ai tanka brin kan. Pal sika Spirit Hulikira apu kan na mita witin waitna ai sinska wal baman tanka brikan bara witin tanka briras kan. Kuna Spirit Hulikira wal witin ra iwi takaskan taim Pal ba Dawan bila Antiguo Testamento ba man brikan na mita ba taim Nuevo Testamento ba apu kan, bara witin ba ba kau witin nani estudiar takan bara kau tanka brin bara witin ba wal maka witin tanka brin Jisas ba rait Misaia kan ba. Witin pas ai tanka briras kan witin ai wina ra iwi kan ba mita. Capítulo 8 ra wan smalki kan Pal ba dia sat waitnika kan ba. Ba wina man sin ma kaikaia Primera Timoteo capítulo 1 versículo 12 wina 16 ra wan smalkisa. Pal ba dia sat waitnika kan ba. Bara wisa Pal ba sakbia Barnabas wal ba. Dawan ba upla kum ra paiwan taim Dawan takaskras witin. Dia sat uplika ba pruaia wina sin saki Sal Dawan yus munisa. Jona ba witin Dawan wina plapi laihura waia lukan ban apia. Dawan bila win: Jona, yang mai paskri, yang wina anira waima man? Kabu yang paskri, daiwan yang paskri, diara sut yang paskri. Bara man yang wina plapi anira waima, yang man ra mensaje kum maikri, Ninibi ra wih smalks. Bara Jona lukan witin Dawan wina plapi laihura waia lukan. Sakuna Jona sip apia kan Dawan wina plapi laihura waia. Nana naiwa pyuara sas nani ailal bara sa, naha nani turka ba luksaki baha pyuara baman existir takan naiwa lika apia. Naiwa pyuara sin Dawan bila ba existir taksa, latwankira nani. Man ba Dawan bilara kasak lukras sma kaka, wel ban kaka mejor sa puram sin sunaia dukia apia sma wel ban kaka. Bara aula bara wan smalkisa, Dawan uplika nani ba ai pura sunra bri kan, kaiki plun piuras laka bri kan, naiwa chach an bara sa, napakan an bara sa, kaiki plun piuras laka want apia sa. Naiwa an bara sa napakan nani kaiki plun piuras laka laik apia. Chach an bara sa naiwa ba mita solamente ai winara baman iwi banghwisa. Ba mita unsaban laka baman bara sa. Waira laka baman bara sa. Trabil baman bara sa. Dia muni nu sma, Spirit Hulikira baha rayakara dimi operar munras ba mita wina warkka baman bara sa. Muihki laikra nani, Dawan want sa man rayakam ba chins mai munaia, ai warkkara mai briaia, yus mai munaia. Pal ba witin pain kan ba mita Dawan warkkara paiwan tanka apia. Pal sika waitna kum saurakira kum kan, yawan baku. Kuna Dawan latwan kaikan Pal ra, kau tasba paskras kan pyua wina Dawan na waitnika rayaka propósito kum bri kan, witin kau Pal ai paswaia sin anirkan sapa nu apia kan pyuara, Dawan pat plan kum bri kan na solka na dukiara. Yang nu apia kapri napakan kaia kapri kan ba. Sakuna Dawan latwan ai kaikan mita, witin antes kau diara sut kau paskras kan bara, yang Dawan yang ra latwan ai kaiki, pat ai propósitoka ra bri kan yang witin ai dukia kaia. Yang pain kapri ba mita lika apia, o pain sna mita apia, saura kapri aung, swapnika ailal brisna. Kuna Jisas latwan ai kaikan, ai Spiritka Hulikira aikan, yang witin tanka brimna, bara witin yang ra sins ai munan. Naha palka na Dawan bui latwan kaikan Pal ra, bara Dawan bui Pal ra umpira kaikan bara, Dawan Pal ra yamni munisa. Wisa Spirit Hulikira ba sika Dawan, Dawan sika Spirit. Naha Spiritka Hulikira sika Dawan chachka ta bri ba. Spirit Hulikira ba Dawan bui sakan Spirit Hulikira ra. Bara Spirit Hulikira sika Dawan Jisas bui blikan balan na tasbara lalukra nani ta bribia dukiara. Spirit Hulikira bal, Spirit Hulikira bal wan ta bri, Spirit Hulikira karnikam ba wal. Man chachkam nani ba man bui karnikam yas, bara man chachkam ba yas, man karnikam ra iwi aupia, bara Spirit Hulikira man lamka ba man chachkam nani bara ta bris, Spirit Hulikira man karnikam ba wal yas, man bilam baikra walbia. Kristian nani, yawan nani ridi kaisa Spirit Hulikira bila baikra walaia. Man Spirit Hulikira bila baikra walras sma kaka, mai wika walras daukras sma kaka, man rayakam ra Spirit Hulikira wark takbia apia. Nani ni waitnika nani kan ba ai kiama ba siempre wali kan. Spirit Hulikira boska ba walaia, dia wika walaia. Ba mita ai pura sunra nani bri kan, kaiki plun piras laka bri kan. Nanara wisa saks ba waitnika wal ba yang instrumentki baku yus munaisna. Ya bui wisa? Dawan bui. Ya bui? Spirit Hulikira bui. Spirit Hulikira ba ya Dawan, Dawan ba ya Spirit Hulikira. Nanara Dawan kaikan, nani waitnika paiwanka ba awarka balan kan. Bara nanara mahka paiwisa, ai awarkara, ai naslara wark takaia wabia. Quizás naiwa tutni, Jisas man ra mai paiwisa ban apia. Jisas man ra propósito kum wal mai paiwisa, ai warkara, ai naslara wark takaia man. Kuna man bila wisma, yang warkka ba daukan lika ai dauks sakuna, yang sip apia sna. Yang sika instituto ra waras, yang sika naku waras, yang sika skul dimras, yang sip apia pali. Dawan upla instituto ra wan baman yus munras. Dawan waitna tarkika sirpika ra sin kaikras. Dawan upla kulurka sin kaikras, Dawan lika kumi man kaiksa, ya witin ra kasak luki ba, witin brisa. Bara Bernabe Pal wal sakan, bara Dawan bui yus munaisa ai warkka tilara. Versículo 3 wisa: Bamna Gâd ra luki plun piraskira ai pura sunan ba ninkara witin nani, ba witin ai ninkara ai mihta nani witin nani purara kabi mahka blikan wan. Nara mahka kaiki plun piras laka warkka aimangkan luan ninkara, ba ai mihta nani witin nani purara kaban tanka sika ordenar munisa, bara Dawan aprobar munan ba witin nani sin ai mihta kahbi yamni munisa. Dawan pat acuerdo sa, nara witin nani sin Dawan kupia laka ba acuerdo ra takan, bara ai mihta kahbi witin nani purara yamni munsa, bara nara Sal ba wihki Bernabe wal ba blikan auya, Dawan bila mahka smalkbia. Kau bara takaskras. Kau bara takaskras, especialmente paiwan mahka waia taksa. Bara kau takaski, kau taim tiwi ai luhpia watla maki, ai maia watla maki, swisi bara waisna kau iras kan. O kau ai yaptika kau pruras bara bikisi waisna kau iras kan. Quizás naiwa tutni man mai paiwan, nani dukia lukanka wal man ekis nani mangkisma waia apia dukiara. Man was Dawan mai paiwi ba bila wals bara dauks. Dawan man ra mai bribia, yus mai munbia. Ai prana ra mai brih wabia yu kum. Man warkkam ba mana apu kabia apia. Man warkkam ba mana bri kabia, latwankira nani. Mahka blikan wan nara ai mihta kaban tanka sika witin nani sin aprobar munisa, Dawan pat elegir munan waitnika ra witin nani bui sin wisa rait aitani sa, bara ai mihta kabi yamni muni mahka blikan auya. Versículo 4 wisa bara Barnabas Sal wal ba Spirit Hulikira mita blikan bamna. Witin nani Seleucia ra iwi wih baha wina duri tara kum ra aimaki Cyprus kika dakura ra wan. Nanara mahka blikan bara Spirit Hulikira bui blikan wan, ya bui Spirit Hulikira bui blikan wan, Spirit Hulikira ba ya Dawan, Dawan ba Spirit Hulikira. Bara Spirit Hulikira bui blikan wan, bara Spirit Hulikira ba witin nani auya ba yabalka ta brih auya ai kainara. Dawan bila karnika ba yaka upla sut walaia, demostrar munaia que Dawan ba rait pali Dawan sa. Bara witin nani Seleucia ra wih, Seleucia puerto kum, bara ba wina upla nani ba aimangki kan anira waia taim. Bara ba kat wih but kum ra aimangki bara ki kum ra wan nina Cyprus makisa. Baha kika ra wan, bara witin nani bara Dawan bila smalkaia wan. Kika ba sika kau tara, ruatang baku apia, kau tara. Witin nani bara wih Dawan bila smalkan, versículo 5. Witin nani Salamis ra wan, bara mahka Gâd sturka yamni ba smalki kan Ju nani sinagoga watla ra. Jan Mark sin witin nani wal wan kata baha warkka ra help muni kan. Nanara versículo 5 ra wisa, witin nani baha kika ra uli tawanka kum nina Salamis maki kan, bara wan bara witin nani bara mahka Gâd sturka aisi kan Ju nani priaska watla ra. Bara Mark sin witin nani aikuki wan kan. Mark sika Bernabe wal ai sobrinuka kan. Nanara Bernabe ba Mark yaptika wal ai lakra kan, bara ai sobrinuka wal sin ai nina ra brih wan Dawan bila smalkaia, posiblemente Jerusalem wina wan taim wal wan kan bak sa, posiblemente. Nanara witin nani baha tawanka ra wan bara, Salamis ra wan bara, Gâd sturka yamni ba aisan Ju nisanka nani ra. Pâl ba ai turka lema baku brisa, disgracia ba pruan wina buan, Ju nisanka bui ikan. Romanos capítulo 1, versículo 16 ra, Pâl ba witin ai turka, witin tras kum brisa wisa Ju nisanka baman apia, sakuna Grik nisanka nani sin. Wel, ban kaka Dawan napakanka nani sut ba nakuibia yawan traskira atia sa, upla sut ra Dawan bila sturka yamni ba aisaia. No solamente Miskitu, no solamente Ispail, sakuna upla sut ba Dawan nit sa, lalahkira umpira, rau piarka, mairin nani, waitna, tuktan nani, almuka, upla sut ba Dawan sturka nisa. Bara Pâl ba witin Ju nisanka ra pas impactar muni kan Dawan bila ba wal, ba wina smalki kan Grik nisanka nani, nisan wala nani ra sin. Bara wisa Mark sin witin nani wal wan kan, nu sma Mark ba ya baha Marcos ulban wauhkataya waitnika ba aikuki wan kan, sakuna problema kum takan, wan kaia nara ba tiwan smalkbia. Baha ki dakura aiska bara impaki witin nani ban Cyprus ra balan, ba wina wisa bahara Ju waitnika kum wal prawan, nina ba Bar Jisas. Witin sukia warkka dauki kan, witin lika kunin aisi, win dia witin aisi ba lika Gâd wina sa. Nanara apastil Pâl ba ban kum waras. Napakan nani ansa kum ra waisma taim, man primeramente puram suns. Sip kaka 4 días, una semana nani pitka plun piras, karnika kum makas Dawan ra, ai spiritka karnika ni mai banghwbia, bara man taki was, Dawan ai spiritka karnika man kainam ra blika wabia, ai karnika aiska ba wal, bara witin man wal wabia. Nanara Sal bara Bernabe wal pat kum wal prawia. Baha kika aiska bara waitna kum bara kan, nina Bar Jisas. Ba waitnika ba sukia kan, prapit kuninkira kum kan. Upla sut ra wi kan witin ba Dawan wina blikan sa, bara witin nani sturi aisabia, bara witin nani ra upla ba kulkanka yabi, lalah sin yabi, kunin baman aisi tauki kan. Bara ba waitnika ba sika upla sut kulki kan, bara upla wihta tara nani sin kulki kan. Versículo 7 ra wisa witin lika baha ki dakura wihtka tara kan, bara Sergius Paulus baha waitnika ba sinskira kata, bara wihta ba bila Barnabas Sal wal ra paiwan witin Dawan bila walaia want kan bamna. Baha kika aiska bara, Galacia sunika aiska bara, na waitnika nina ba Sergius Paulus. Ba waitnika ba baha kika aiska o tawanka sunika aiska bara witin ba gobernador baku kan. Bara nanara ba waitnika ba sturi yamni walan dauki kan. Bara Sal wihki Barnabas wal paiwan wan wira smalkbia. Nanara smalkisa kuna kaisa minit kum diara kum kaikaia wan wan taura ba taim Setan ba nahki Dawan bilara misbara kaiki ba. Setan want apia sa upla kumi sin kasak lubia. Setan want apia sa Dawan bila upla walbia. Setan ba Dawan bila ba ai waihla kaikisa. Setan ba Dawan bila ba misbara kaikisa witin bui. Bara upla kumi sin walbia want apia kan Dawan bila ba. Naha waitnika baha tawan wihtka tara ba Dawan bila wali kan bara na waitnika sukia waitna kuninkira ba aula wisa naku versículo 8 ra. Sakuna baha sukia Grik bilara Elymas maki kan ba mita baha wihtka tara bara wi kan Barnabas Sal wal mita dia smalki ba kasak lukbia apia. Pain wals. Naha waitnika bui wi kan, sukia ba bui o kuninkira ba bui wi kan na waitna Paulus ra wisa, man Pâl Barnabas wal mai smalki sturka ba walpram, ba sika kunin. Kaisa ani kat sa debil ba. Debil ba siempre Dawan bila ba ai waila kaikisa. Nanara upla ailal luksa ki sukia nani ba yang ba sukia sna wika walaia luksa. Upla ailal luksa ki naiwa piuara upla kuninkira bal muni yang na kuninkira kum aulna wika walaia luksa. Kuna laikra muihki nani, baku rayakam ra kaikras ban pruma kisas. Siempre sukia nani kuninkira nani ba Dawan nina makisa. Kan witin Setan nina makbia kaka upla walbia apia witin ra. Kuna Dawan nina maki bara upla sut ba want sa ban apia. Sukia nani ba waram taim nahki mai wisa, alai Dawan bila naku sa, naku Dawan painkira makara kaiki. Bara wel Dawan nina ba siempre kuninkira nani ba brih yus munisa. Upla nani ra kunin munaia dukiara ba mita ai nina sin maksa kunin. Bara na waitna Pulus ba Dawan bila walan dauki kan. Naiwa wihta nani anani ra yualisma ba nisanki nani tilara. Man Dawan bila ba brinka kum brisma walaia. Kupiam saurkam wina rait lakaia. Plun mai dauki baku luksma Dawan bila ba brinka kum brisma. Na waitnika ba wihta tara kan. Upla sut kulkanka yabi kan. Kuna pali wihki Barnabas wal paiwan ai mawanra wabia, bara witin nani ra wira smalkka walaia want kan. Kuna kaiki Setan ba nahki ba, upla ba Dawan bila rait pain maka walaia taim, kasak lukan laka dimi aula taim, Setan ba want apia sa ai kupia baiki, ai mamna lulki aita baikisa, upla ba Dawan bila walbia ra sia. Kaisa naiwa tutni man sin baku sma. Prias ra auma bara maka yapan mai daukisa ban apia. Prias ra auma bara Dawan bila walaia watlika ra maka diara wala lukuma. Nu sma ya, Setan ba baku sa. Setan ba want apia kan na waitna ba Dawan ra kasak lukbia. Kan pain nu sa Setan na waitnika ba kasak lukbia kaka seguramente swak takaia kan ba. Wel ba kaka baki aiska ba Setan kuninka, spiritka kuninka ba bui gobernar muni brikan. Bara sturi yamni ingnika ba dimi wan taim, upla nani ba Dawan bila ba walan dauki kan. Bara Setan ba ai waihla taki, ai kupia baiki, ai mamna lulki, aita baiki wisa, dia muni walsma na waitnika na smalki na. Wel ban kaka Setan ba baha Saiprus kika ba gobernar muni kan witin bui, naiwa tutni man ra mamkabi walisna, Dawan Jisas nina karnika ba wal, man wamtla bila ba ya bas mai munsa ki? Man wamtla bila ba ya bas mai munsa, laikra muihki? Dawan spiritka o Setan spiritka? Nu sma Dawan spiritka anira bara ba pri laka bara sa. Nu sma Dawan spiritka anira bara ba kupia kumi laka bara sa. Nu sma Dawan spiritka anira bara ba wan rayaka ba siempre Dawan bila walan daukisa yu bani. Nu sma Dawan spiritka anira bara ba latwan laka bara sa. Nu sma Dawan spiritka anira bara ba asla laka bara sa, kupia kumi laka sin. Kuna anira spirit taski bara ba, kunin laka bara ai pas wisa, misbara laka bara ai pas wisa, waihla laka bara ai pas wisa, ai maia lunsaban laka bara ai pas wisa, waihla saurka laka baman bara bara sa. Sakuna Dawan spiritka bara taim pri laka bara sa. Naha waitna sukia na rayaka ra Dawan spiritka apu kan, spirit taski ba bui alba bri kunin muni brikan. Man nu sma ki Setan ba ai uplika brisa? Man nu sma ki Dawan sin ai uplika bri ba? Setan upla ra yus munsa, muihki laikra nani. Bara Dawan sin ai uplika ra yus munsa. Setan ba ai spiritka nani dimisa ai uplika bara yaban. Bara baha nani ra kunin munisa. Bara ba wal upla ra yaban kunin munisa. Dawan sin ai spiritka karnika ba, haleluya, ai uplika ra yaban dimisa. Yawan ra karnika wankisa. Baha warkka saura sut ba sauki tikaia. Naha Jisaska ba raya sa. Upla nani ba want apia kan, o sukia nani ba bara debil ba want apia kan upla Dawan bila walbia. Want apia kan, muihki laikra nani. Sakuna Dawan ai latwanka marikan, witin ba Dawan kan ba tanka. Witin ba Dawan kan ba tanka witin marikan. Rait witin ba Dawan ba tanka. Rait pali witin ba Dawan. Marikan witin ba rait Dawan sa tanka. Kuna upla ailal kasak lukras kan Jisas ra. Upla ailal Dawan ba ya sapa tanka briras kan. Baha kika aiska ba Setan spiritka ba bui alki priski brikan. Naiwa tutnika ra man tawankam bila ba ya bas munsa ki? Man paun kum muni kaiks. Dawan bas munsa kaiksma, apia kaka debil bas munsa kaiksma? Bara debil ba wihki Dawan wal ba ani ba kau karnika brisa, bara ani ba Dawan sa. Man wamtla bilara ya Dawan taksa ki? Man o Setan spiritka o Dawan? Ani ba sa? Muihki laikra nani, nu sma ki na Jisaska balan ba Setan warkka sut ba sauki tikaia dukiara balan. Setan want apia kan na waitnika Paulus Dawan bila walbia. Ba mita mapara buan. Kainara ekis nani mangkan wisa, walbram ba waitna mai smalki ba, ba nani lika kunin man mai munsa. Kuna witin upla ra kunin mun ba ai tanka briras. Kuna baku want sa Setan ba. Setan ba siempre baku sa. Setan want apia sa upla sut Dawan ra kasak lukbia. Setan want sa upla sut il pauta ra wabia. Bara mahka wan taura aula bara wisa, versículo 9 ra wisa, bamna Sal nina wala Pâl wi ba Spirit Hulikira ni aibangwan, bara witin mita sukia ba kat aman kaiki nani win: Man kuninkira, saurakira debil luhpia, diara pain nani sut waihlka sma ba, dia kan man Dawan yabalka wapni nani ba warbi lakaia munisma? Bamna kais, nanara Dawan mita klala maikbia, bara man nakras kama, wan yu sin kaikma apia pyua kum ba kat. Baha yua pali wina Ilimas nakra tihmia takan, bara pliki kan upla kum pan ai mihtara alki brihwaia kan blain takan bamna. Bara wihta ba naha diara nani kaikan bara kasak lukan Dawan tanka smalkan ba dukiara sin ta iwan bamna. Nanara Dawan ai prana daukan. Sal Spirit Hulikira ai karnika banghwanka ba wal pal nina wala pat sins munisa bara sal makras kabia, nina pal kabia. Diara kum pal tanka sika sirpi lupia. Sal tanka sika diara kum aisawan kan, kli pas kan. Aula bara wisa Sal witin Spirit Hulikira karnika ai banghwan ba wal wisa man waitnika dia muni Dawan warkkara man kaina dakbisma? Dia muni Dawan warkkara man minam prukisma? Naiwa wina Dawan bui manra klala maikan kabia wisa man nakras takma. Baha win bara waitna ba nakras takan sukika kata ba. Bara witin upla nanira help makabi kan, upla kum sip sa sapa ai watlara brihwaia, wira ai mihta taura alki, kuna upla apu kan quizás help munaia. Naha Dawanka ba naiwa kat tara ban sa. Naha Dawanka ba naiwa kat raya sa. Naha Dawanka ba witin ban sa Dawan, ya na Dawankara kasak lukan ba prubia sin raya kabia. Nanara baha waitna Paulus tawan sika spirit yamni ba, spirit saura ba wal aiklabisa. Nanara Paulus Dawan bila wali kan bara spirit taski ba balan wisa Paulus ra, walprama baha sturka mai wi ba, briprama baha ba man Dawan wina apia sa. Nanara Spirit Hulikira bila wisa bilam prats. Nanara Dawan ba ai napakankara karnika yaban. Baibil bila wisa Marcos capítulo 16, versículo 17 ra Dawan bila ba naku wisa: Bara kasak luki nani ra naha sainka nani ai yula kahbia. Dia sainka wisa? Yang nini maki spirit saura nani ba kangbi sakbia. Bila raya nani sin aisabia. Ai mihta ni piuta saura nani alkbia bara pusinka saura nani dibia kaka witin nani diara munbia apia. Ba purkara upla siknis nani purara ai mihta ni kahbia kaka baha nani sut ba raubia. Nara Dawan ba ai napakanka nani ra sin umas ban kum blikras, sino que karnika yaban. Karnika yaban, autoridad yaban. Dawan ai napakanka nani ra karnika yaban. Pal primer viaje misionero takwan tilara choque nani wal prawan. Spirit taski kuninkira Setan ba baha nani piska ba gobernar muni brikan. Dawan Spiritka karnika ba balan taim choque kum diman. Ingni ba wihki tama ba wal. Nara Paulus rayaka tawan Spirit Hulikira ba bara spirit taski wal choque kum diman. Nara Spirit Hulikira bui vencer munan spirit kuninkira saurakira ra. Na Spiritka Hulikira ba sika ai napakanka banira Dawan yaban. Dawan ai napakankara Spirit Hulikira yaban. Twisa sat nani aisabia. Bara baku sin spirit taski nani kangbi sakbia Jisas nina karnika wal. Bara baku sin siknis nani ai mihta kabia, raubia. Sain nani sin daukan kabia. Bara baku sin pusin saura nani dibia, piuta pusin saura nani sin sambia, kuna sip diara munbia apia. Naha Jisaska ba naiwa kat raya sa. Naha Jisaska raya kasak lukan ba Spirit Hulikira brin sa an autoridad brisa. Naha Spiritka Hulikira sika almuk takras. Naha Spiritka Hulikira sika raya sa. Ya naha Spiritka Hulikira ra makabi ba brisa. Nu sma Spirit Hulikira Jisas ba wina baman wankisa. Nanara pal ba Spirit Hulikira karnika ai banghwanka wal. Pal selp ai karnika wal apia. Spirit Hulikira karnika ai banghwanka ba wal wisa man naiwa wina nakras takma. Man Dawan wailka sma. Pain wals. Man Dawan wailka. Diara yamni nani sut wailka. Man debil luhpia. Nu sma ki upla saura dauki nani ba debil luhpia ba man ba ba nu sma? Upla sauri dauki nani ba sika debil luhpia apia, muihki laikra nani. Debil ba ai luhpia nani brisa. Dawan luhpia nani kata ba debil bila walan taim na debil luhpia taki banghwan. Kuna Dawan bui aihka baku permitir munras kan. Kuna waitna un selp ai voluntadka wal debil albaia takaia lukan bara takisa. Nanara Dawan bila wisa witin naha tasbara balan ba swaki sakaia balan. Kuna debil balan lika ikaia sauhkaia implikaia balan. Kuna Jisas balan lika raya ban kaia laka yaba balan. Nanara naha Jisaska ba upla sut ra raya ban kaia laka yabaia want sa. Upla sut swaki sakan laka bribia want. Kuna upla sika sut swaki sakan laka briaia want apia witin nani. Saura baman dauki kaia want. Mistik baman dauki kaia want. Iki kaia, impliki kaia, saura dauki kaia, upla maia dakbi kaia, ban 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 diara saura baman dauki kaia want. Ai saurka ba wina ai kupia lakaia want apia sa. Muihki laikra nani, las aula ba wisa waitnika ba bara Paulus ba baha nani sut kaikan bara Dawan ra kasak lukan an ta iwan. Ba kaikan bara waitna ba baha wihta tara ba kasak lukan kuna taha iwan. Diara aihka kum Dawan daukan ai napakanka pal medioka baku. Dawan ba na waitnika wihta ba rayaka latwan kaikan ba mihta swaki sakan. Kaikram, Setan ba want apia kan na waitna Dawan bila walbia kan. Baibil wisa kasak lukan laka aula bila walan taka wina. Setan pain nu sa upla kum Dawan bila walbia kaka kasak lukbia ba mita walbia want apia. Naiwa Setan an man ra kunin mai munsa, muihki laikra nani, man Dawan bila walmara sia. Quizás radio nani walisma bara Dawan bila smalki kan maka daskima lawana walaia lika want. Kuna Dawan bila walaia want apia man. Setan want apia man Dawan bila walma. Kan pain nu sa Dawan bila walma kaka kasak lukma man. Setan pain nu sa man Dawan bila walma kaka man kasak lukma. Setan ba Dawan bila ba yu waihla kaikisa. Misbara kaikisa. Naha Setanka ba naiwa kat upla ailal ra kunin muni alba brisa. Kuna nu bas Jisas bui Setan ra pat pura luan ai mina ra taiban. Naiwa tutni man prias waia want o quizás man puram sunaia want. Kuna sip sanska maikras puram sunaia, trabil baman, wark baman. Setan ba baku sa, man wark baman kama want, man kasak lukma want apia. Setan ba Dawan bila ba yu waihla kaikisa. Kuna naiwa mai wisna, muihki laikra, man rayakam ba decisión kum tumar muni Jisas ki nara aulna wima kaka Jisas mai bribia bara sins mai munbia man ra. Rayakam ba yas witin ra, witin man ra lamtwan sa, Jisas man ra lamtwan. Baha nani albaia sut ba wina mai sakaia want sa Dawan. Pri laka maikaia want sa Dawan. Kupia kumi laka maikaia want sa Dawan. Chins mai munaia want sa Dawan. Kuna lanis man rayakam Dawan ra ai yama kaka, na Dawanka ba wilin sa man ra chins mai munaia. Rayakam Dawan ra yas, Dawan man ra lamtwan sa. Bilam kaikisa, man rayakam witin ra yama kaka, chins mai munaia dukiara. Luki ba Setan lika ikaia balan, implikaia balan, sauhki tikaia balan, kuna Jisas balan swaki sakan laka upla sut bribia ba dukiara. Man pat briram swaki sakan laka? Man kau briras kaka naiwa bris. Dawan Jisas ra makas kupiam ra dimbia bara swaki mai sakan kabia. Wark nani wauhkataya capítulo 13, versículo 13 wina wan taura waia. Versículo 13 ra wisa: Pal ai uplika nani ba aikuki Pafos wina durira aimakan. Ban laki Perga ra balan bara Pamfilia tasbaya ra. Sakuna Jan Mark lika witin nani wina dakwi taki Jerusalem ra mahka wan. Bara bara aula bara wisa Pamfilia sika Pergi wal lamara, baha kabu wina taki Pafos wina tasba aihwara ulan, Asia sirpi Efesios kontrika saitra bara sa, bara más o menos Pamfilia ba Cilicia bara Tarso, kasi Pal ba baha tawanka nani ba aiska ba kakaira pali witin, witin sika Tarso wina kan, bara Tarso ba Derbe wal ailal ba Cilicia aikuki, ba wina Listra bara Iconio bara witin nani bara sin waisa, kuna nara witin Pamfilia ra bal takaski, tawan wala kum ra aulaia wan ba dukiara kau aisi kaiki walbia Antioquia ra bal takaskaisa. Nanara wan smalkisa naha waitna Markus ba sika nahki wibia Bernabe wal ai sobrinuka kan, Bernabe sobrinuka kan Markus ba. Bara nanara Markus ba ai tahtika Bernabe ba swisi si, bara Pal wal sut aikuki ai panika ba swisi si witin maka balan Jerusalem ra. Quizás witin lukan ki Dawan warkka ba isi bak lukan maybe. Bara witin want kan maybe kau pain man takbia o upla ai waihla kaik bara maka sibrin kum kra o diara kum yang lusna Markus rayaka ra takan. Bara nanara Markus bila wisa yang kli man nankira waia apia, yang makauna Jerusalem ra. Bara mahka balan Pamfilia kat balan taim na ba wina kau wira lama sika. Bara witin mahka balan ba wina tawi.